Hmar RSC chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun tarik ni 6 Mimtuk thla 2021 Thawṭanni. Vawisuna dinga thupui hlang. I rik phur chu Lalpa chunga innghat la, chuongchun ama insukhrat a che. Mi fel chu iengtika khawm sukhning phal naw ni. Inpakna Hlabu number 55 chang 22. Chanchin langsar zuolhai suklangna lo nei ei tih. HSA Barak Valley Joint Headquarter Sikpui Ruoi kam Sikpui Quiz Prize Distribution chu HSA Campus Hmarkhawlien-a hmang a nih. Hmar Youth Association Imphal Joint Headquarter-in Khangbura inkang ṭhangpuina an pek. Tipaimukh biela Assam Rifle an um det theina dingin lampui dap mek a nih. Nagaland-a Assam Rifles han helpawl sawnin civil mi pasal 12 an kap hlum. Manipur COVID-19 update. National Health Mission Manipur COVID-19 Common Control Room-a inthawk chanchin ei buotsai lai chen hin darkar 24 sungin Manipur pumpuia COVID-19 positive hmu thar mi 32 le damsuok mi 40 an um a. Chun COVID-19 leia thi mi pakhat an um bawk a nih. Tu chena Manipur-a COVID-19 confirm case mi 125,360 an um ta a. Active case hri kai mek hi mi 353 an nih. Tu chena COVID-19 leia thi ta po po hi mi 1,982 an um ta bawk a. COVID-19 laka inthawka damsuok ta po po hi mi 123,025 ni tain, recovery rate hi za peia 97.14 a nih. Tuhin chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. A puongtu Ramditum Sungte, Tuolbung. HSA Barak Valley Joint Headquarter Sikpui Ruoi kam Sikpui Quiz Prize Distribution chu HSA Campus Hmarkhawlien-a zani khan hmang a nih. Kum dang anga zalen le thawveng taka mipui fe khawma hmang thei ni naw sien khawm, Sikpui Kut kum 2021 chu ropui taka hmangin Sikpui puonzar hi Tlangval Lalsiemthar Hmar, President HSA Barak Valley Joint Headquarter le Pu Jonathan Vaiphei, Lakhipur Circle Officer han an kei phar a. Thlaphal ni 28-a fammuol lo liem ta thu le hla tam tak Hmar nauhai mi rosie pektu Pu L. Keivom sunna in condolence service Pastor Songrokhum Songate'n keihruoiin hmang a ni bawk a nih. Sikpui Ruoi thucha ṭha tak tak ngaithlakna nei a ni a. Pu Jonathan Vaiphei, Lakhipur Circle Officer-in hnam pum huopin tukum Sikpui Ruoi chu hmang thei naw inla khawm, HSA Barak Valley Joint Headquarter-in program a buotsai chu lawmum a ti thu a hril bawk a nih. Hi taka hin Sikpui Quiz Prize Distribution lawmman semna nei a ni a. First Prize lawmman a pakhatna hi Lienthangsim, Muolhluong Unit-in cheng 3,000 le memento a dawng a. Chun Second Prize lawmman hi Judith Lalruotmawi, HSA Hmarkhawlien Unit-in a dawng bawk a. Third Prize lawmman hi Silver, HSA Hmarkhawlien Unit bawkin a dawng a nih. Consolation Prize hi mi panga, Lalsungum Thiek, HSA Muoldam Unit, Baby Hmar le Lalthienghlim Hmar, HSA Hmarkhawlien Unit le HSA Dolakhal Unit-a inthawkin Rijoy Hmar le Lalbieklim Keivom hai kuoma inhlan an ni bawk a nih. Program hmang a ni zo hin HSA Hmarkhawlien Unit-in a buotsai Sikpui Ruoi ruoi, tlangpabei le thingpui ruoi kil tlangna nei a ni bawk a nih. Tipaimukh biela Assam Rifle an um det theina dingin lampui dap mek a nih. Kum 2006 laia phairam helpawlin Hmarram khuo ṭhenkhat sukdudana an tuok leia mipui venghimtu Assam Rifles hai chu Hmarrama la cham dinga zan khawvara mipuiin an hlo hnungin Parbung COB-a inthawkin phur suokin Hmarram an lo suoksan ta. Mitin lungril a phawk lek hle a, hnam ṭhuoitu Hmar Inpui General Headquarter, HSA General Headquarter, Hmarram Village Authority le political leader han an theina senga hma an lak a ni thu hriet a nih. Parbung mipui chanchin a hriet le inruolin Pu Ngursanglur Sanate khawm, Assam Rifles Major General IGR South le Home Minister ni bawk Manipur Chief Minister Pu N. Biren Singh chu a van hmupui nghal a. Thil umdan an hril tlang hnungin Pu Biren chun ditsak taka Hmarrama Assam Rifles um det theina dingin hma a lakpui ding thu Pu Sanate chu a lo intiem niin thu dawng a nih. Assam Rifles haiin Hmarram an suoksan leiin Hmarram mipui thlabar lo le chi-ai lo dingin Pu Sanate chun mipui an chah a. Kum 2006-a thil dit um lo tak ang kha a tlung nawk ta nawna dingin Manipur Chief Minister le ṭhangtlanga Hmar mipui himna dinga thil ṭul le poimaw thei tawpa a buoipui ding thu a hril bawk a nih. Hmar Youth Association Imphal Joint Headquarter chun Khangbor khuoa inkang ṭhangpuina an pek. Pu Emmanuel Sungte-in a hril danin HYA Imphal Joint Headquarters sunga branch pathumhai chun an thei angin ṭhangpuina sum hi an thaw khawm a. Chu an thaw khawm chu cheng 10,600 lai indawl dawkin, tarik ni 28 Thlaphal 2021, zing dar 10 le a chenve vela Lalrohluhai siet tuokna ṭhangpuina in sumfai cheng 10,600 hi Khangbur HYA branch chun inhlan sawngna a nei. Imphal HYA Joint Headquarter chunga HYA Khangbur branch chu a lawm tak zet a nih. Mizoram Sesonga inthawk ei palai Ramneithanga inthawk thu ei dawng danin, Sesong Mizoram khuo chun hun iemani chen khawvel hripui inleng leiin inkhawm thei ta lo. Thlaphal thla khan khuong ṭhang loa sawrkar dan siem SOP dan anga sermon ringawta hun an lo hmang hlak chu, zani tarik ni 5 Mimtuk thla 2021 Pathienni khan sawrkar SOP dungzuiin khuong le Pathien inpaka rawngbawlna an nei thei nawk ta a. Hi hun hi hlim tak le lawm takin Sesong EFCI kohranhai khawmin hmangin Lalpa chawimawia inpakna hun an hmang a ni thu ei palai chun a hril. Mon District, Nagaland-a sipaiin civil mi 13 an kap hlum a, army tieng pakhat an thi ve. Inrinni zan tieng khan operation an neina inhriet suol pal leiin Assam Rifles han Mon District, Nagaland-a civil mi 13 zet an kap hlum a, sipai tieng khawm pakhat a thi ve bawk a nih. Voituk khan Dimapur khawpu tienga inthut Army's 3 Corps Headquarter chun an thilthaw suol pala hin ngaidam an inhni a. A mawphurtu tak chu zawng suoka a phu tawk hremna pe dingin an intiem bawk a nih. Nagaland government chun hi thil tlung hi thuneitu insang lema put lut a nuom a, Special Investigation Team inrawl sien a nuom thu a tarlang bawk a nih. Tiru Mon District hi Konyak hnam tamna hmun deu a ni a. Konyak Union palai pakhatin a hril dan chun, lungmeihawl chawdawktu inhlawfa iemani zat hai chu an veng Oting pan dingin anni phur hlaktu motor-a an chuong tawl a. Hi thil hi kar khat sunga an thaw dan hrim niin, Pathienni hi an sunghai le hmang dinga veng pan hlak an nih. Hieng lai tak hin army hai chun thu an hmu dan ang takin helper motor-a chuong an um ti chu bawzuiin kutsin thawtuhai motor chu an lo lam bun tawp el a nih. A hmuna hin mi paruk an thi nghal a, mi 11 na taka inhliem an ni a, chun pahni hai chu tu chen hin an umna hriet a la ni hri nawh. Army hai hin tuta kutsin thawtuhai hi dan pua um National Socialist Council of Nagaland hai sawnin an lo kap el niin chanchin dawng a ni bawk a nih. Inkapna hmun hi police hai an tlung hman hman, mipui lungsen an lo tlung hmasa leiin army le mipui inkara innawr tuona a tlung a. Army hai hin mani sahimna dingin silai mipui tieng an kap hrut leiin mi pasariin thina an tuok bel sa bawk a nih. Sipai tieng khawm a hliem an um nawl a, hliem tuor zo lo leiin army tieng khawm pakhatin hringna a chan pha bawk a nih. Mipui tieng hin army hai motor pahni zet an raw ut vawng bawk a nih. Army officer pakhat chun tuta civil mihai chuongna ang chara hin tuta an lo inchan NSCN hai an hung chuong tiin report a tlung a. Chutaka chun tuta vangduoina tuoktuhai hi enfie le enfel dingin chawl dinga thupek an ni a. Sienkhawm chawl loin an tlan thleng pei leiin an kap zui el niin a hril. A mipuihai chun tuta thuolthatna inrawlna neihai chunga hremna insang tak pek an phut a. Chun Eastern Nagaland People's Organization-a hnam parukhai chu tuta Hornbill Festival-a um meka hin an inhnuk dawk nghal bawk a nih. Kan u le nauhai thi le mangang an tuok lai, iengtin am hlimin lam thei kan ta tiin thu an insuo bawk a nih. Nagaland Chief Minister chun a tu tieng tieng khawmin kei dei phawt a, a ṭhat zawnga rorelna chu lunginui taka nghak fan fan dingin army hai le mipuihai chu a ngen bawk a nih. Tlangval David Sinaten gold medal le certificate a dawng. Kum 21 le 24 inkara taksa insuksek inelna chu November ni 4, 2021 khan Amateur Body Builders Association of Brihan Mumbai hai chun an huoihawt a. Hi taka hin tlangval Samuel khawm an tlar ve a nih. Hi ṭum hin mani piengzie le inhmea taksa sek le nal tak nina a pakhatna lain gold medal le lawmpuina certificate a dawng a nih. Tlangval Samuel Sinate hi Mumbai-a khawsa mek Pu David Sinate naupa a ni a, Silmat Churachandpur khawsuok an nih. Skating Association of Maharashtra-in skating inelna a buotsai ṭum khawm khan tlangval Samuel Sinate hin silver medal a lo dawng ta bawk a nih. Chun December ni 14-a inthoka ni 18 sung khin skating-a National Championship inzawngna Mohali Chandigarh-a a um ding a ni a. Ama hi Karnataka State aiawin an tlar ve ding a nih. Delhi Hmar Welfare Association chun kum 2021-23 sunga OB ding thlangna a nei. Delhi Hmar Welfare Association chun kum 2021-23 sunga ṭhuoitu ding online-a inthawk thlangna a nei a. Chairman dingin Pu Hrangthanvung, Secretary Pu Lalhmingthang Songate, Committee members Cliff Hekte, Joseph Lalramlien, Lalṭhuoisuok Pudaite, Robert Zarzolien, Samuel Vanlalringdik, Thanglalmuon Hrangchal. Val upa dinga thlanghai: Gordon Amo, Joseph Lalruotsang, Lalkhawnvar Sakum, Lalneihlim Inbun, Stephen Khawbung. Nghak upa dinga thlanghai: Chingboi Buhril, Dardingpui Infimate, Lalnunthieng Zote, Louis Lalrempui le Ramvarmawi Khawbung hai an nih. Eastern Mirror-in a tarlang danin Mimtuk thla ni 4 khan Tripura State Rifle chun a senior officer pahnihaiin a leave application an pawm pek nuom naw leiin a kap hlum thu a hril. Hi thil hi Konaban GCS ONGC Post Madhupur Police Station, Sepahijala District, Tripura-a thil tlung a ni a. Subedar Marka Singh Jamatia le NB Subedar Kiran Jamatia, 5th Battalion Tripura State Rifle B Company hai a hmuna an thi nghal a nih. A puhai pahni kap hlumtu Sukanta Das hi a hlansiet hnungin Madhupur Police Station-a a silai mu le ama ṭhangin an surrender zui nghal a nih. Iran hi Shia dingin an pawisa hlutna inhnuoi tak ṭum Mimtuk thla ni 4 khan a tlung. Biden administration-in Iran han Vienna tieng Iran nuclear deal an indawrna chu ra ṭha insuo ding a nei naw a. US-in Iran a phut angin sanction hlip hmasak an nuom si nawh. Iran ve thungin nuclear weapons nei dinga hma an lakna popo bansan ṭhak ding chun Trump administration-in Iran kawng hran hrana a sanction-nahai hlip hmasak phawt an phut. European Union tiengin Tehran hi inpha hnuoi el dinga an nawrna hi kawng ro a suk naw hle bawk a nih. Thla iemani zat US CIA le government scientist haiin foreign rama US mi poimawhai natna chi khat Havana syndrome an ti an buoi rawpna hlak chu suina an nei a. Intelligence official haiin Havana syndrome umna san tak hard evidence an hmu thei nawh. Havana syndrome inthlungtu ni awma inlang microwave energy pulses weapons danghai intum ding an hmu naw bawk a nih. US official ṭhenkhat han Russia an inrawl an intum a. CIA Director William Burns-in Moscow a kan ṭum khan warning a pek bawk a nih. Sienkhawm Moscow-in an phat nasa hle a. US po tienga inthawk expert ṭhenkhat chun luna ngut ngut, luksuok le stress leia psychosomatic reaction um niin an intum a. Havana syndrome cases nei hi US official-a mi 750 lai hril rik an um ta a. Tuhin cases 200 hai hi sui chieng mek an nih. Turkish President Erdogan-in ama that an tumna a pumpel. Mimtuk thla ni 4 zan khan Turkish President Erdogan chu South Eastern Province-a meeting dingin a fe a. A motor chuongna dinga bomb an lo kam a. Sienkhawm vangneithlak takin Turkish police haiin an defuse thei hlau leiin a him ta a nih. Le khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei ngaithlak theihai chu an nih. Hmar RC chanchinthar thlira lo ngaithlatuhai, in rengin ditsaknain hun hmangin hoi.